Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿr wa we kà vgo tòng taq nø shànshér vsvng tiq pè í we Saint Andrew ò lvpat mvshǿr svng tāshìlv́m wàí. Kàngpè Yesuò nv̀mlat cv́nshú dvzv́r pè í we Saint Andrew nø Galili wamà Betsaida taq gv̀l yà ngà. Àng nø Yonaò angcè pè í nø Simon Pita nvng angní nvm pèdùng pècè vdu we gø íe. Kàngpè Yesu tìløp kv́mshì rvtø̀ taq Yesu svng nà vkàngpè kayv́ngø èv̄le ma wa røt yà ngà. Wemèpvng taq Saint Andrew nø àng nvm pè Simon Pita svng di nø nøngmaqí Meshia Gvray svng yv̀ng bǿshà wa shø̀ nò dá ngí àng svng gø Yesu vl we shvrà svng shvlaq nà. Wedang nvng cing nø Yohan lèga 1 tut 35 ciq kèní 42 ciq taq mèpvng ni taq rá Yohan nø àng koqcv́n vní pè nvng rip la ngí Yesu div̄m we svng yv̀ng bǿà nø èyv̀ngshò Gvray àng vyv̀ngcè a lòe. Koqcv́n we pè níí Yohan shø̀nkà tá bǿà kvt angníí Yesu mèpvng cv̀n bǿà. Yesu wv́r poshì nø angní lvngàí cv̀n atnà we svng yv̀ng bǿà kvt nàníí pà èláshòe a lòe. Angní lvngàí Rabia, nà kayv́ng èv̄l ma a lòe. Rabia wakà nø svra wakà íe. Àngí angní lvngà svng èdì ráshì nø èyv̀ngvtshò a lòe. Angní lvngàí cv̀n atnà nø àng kayv́ng vl we yv̀ng bǿà. Wervtø̀ nø tvné nv̀mtan vbì nari íá mì rvtnø weni nø àng nvng tiqdø v́l dv̀ng wae. Yohan kà tá bǿà nø Yesu svng cv̀n bǿà pèní tiq pè nø Simon Pita àng nvm pè Andrew íe. Yapèí àng nvm pè Simon svng vzv̀ng lá lún bǿà nø àng svng ni lvngàí nø Meshia svng lá lún bǿshà a lòe. Meshia wakà nø Kristu wakà íe. Àngí Simon svng Yesu yv́ng shvlaq nà Yesuí àng svng dvjaqò sórí nà nø Yohan angcè Simon èí we Kafa tǿlv́m èí longe a lòe. Kafa wakà èlí ngò nìnø Pita wakà í nø long wakà íe wa nø vrū yà ngà. Pentekos wa we shànshér pvlàcè Gvray tuq ráì bóy mèpvng Andrew nø dvbùshv̀ng mòngkà dvshvnglv́m búngá mì. Shvngø̀mré mvshǿrrì taq Andrew nø Grik móngdàn Petras taq waqshvt gømla í we wurgáng mvdv̀m shvt yà ngà wae. Àng shaqshi mvdvt dvgvp we wurgáng mvdv̀m kèní vní nì høqshaq dvbùshv̀ng mòngkà dvshvng yà ngà wa nø yv́ng lúnshìe. Saint Andrew nø Russia, Grik móng nvng Scotland móngdàn rì svng roqgal pè wa nø vpǿ shvri ngò we íe. Shvngkà tāshìnøng we pèmè nvmchvng shvngbe kaq svng oqà.